Pasado alas 2, idi Malem Kalman, nakaawat ti report ti Dolores Police Station, manipot iti maysang opisyal ti Barangay Talugtog Dolores, seknanti nakita da ang mapapati a human skeletal remain iti Talugtog Cemetery. Nadiskubre dagiti napan nakipamunpon iti lugar, iti dayta akan ito. Nagidi napan nakipamunpon ma'am. Napandaglinong ijen ti Lungboy, ditadang nga nakita ijay. Puuran da dyan unag ti kampusan to. Hantang kami baga ma'am no kompleto day jay ta addamat iskal iskal tapos adda atitidog basik nga toltolang kun babasit nganto may baga ma'am no kompleto. Nadanunan ti pulisya asaan anaurnos dagiti mapapati atulang ti tao nga da iti abay dagiti pansyon. Iti initial nga assessment da mabalin analiwayan ana isubli dagiti tulang ito uneg ti pansyon. Ngem ti initial assessment mi pilang ang mga lagat no adda na pan daldalos ijay ti panpanchong ti kapkapagyenda ket ang mga no handang naisubli nga nalipatan na naisubli ket ditamit tin nga dadyayo ni napugpupuran ijay. Ngam awan mo ti open nga panchong, sir? Awan ma'am, nagkit na binirok mi digiti kaabay na dyan nga pampanchong addaman dati open ngam natubuan mo ti ruruot din ti kasla open na. Kit-kitaan tayo no, mga laki nga adaan ng ipan ijay. So far, awam pa lang matiti ag-surface nga adda nakakita, unoon niya naman no, adda ng ipan ijay. Namaga ken awan angot dagiti tulang a posible a nabayagen daytoy iti lugar. Saan damet nga konsidera a posible a maysa daytoy kadagiti mapukpukaw nga individual iti napalpalabas. Uya dalat tamat ma'am nga umay kanyami ta addamat innalami inasesan na kami mat di municipal health officer tayo ni Dr. Darby nangala iti bone sample ket datan to no adda umay agclaim ditatang nga i-request iti DNA test na daging sample ti innala tayo nga tulang. Sino pa DNA to, sir? Dagi may claim? Uwen ma'am, tagitaan tano sukano tin standard na dagi. I-compare tayo no kwa. No at the record da ijay dagi tao nga dagi ta maamuan tin no isya sino dagi nga kinto lang ijay. Nagpanawagan da iti publiko anawaya da aturungen iti stasyon no addaman impormasyon da nga daan pa kay naigan ti nadiskubre a human skeletal remain. Jessica Boreta, Balitang Solid North.